إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш, тӀаккха шуьга весет до аса баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций. АллахӀ Дела Ӏазза ва Жалла шех кхерчарций, дика хилчарций цхьаьна ву иза. Дала боху сийлахь хилла долу Къуръан чохь: نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صدق الله العظيم. Шаьш аьлла хилла болуш болу нах, тхан Дела АллахӀ ву-кх аьлла, шахӀадат далийна. ШахӀадат далинчул тӀаьхьа, АллахӀ Эла хилар шаьш лай хилар мукӀарло динчул тӀаьхьа, ثم استقاموا, цул тӀаьхьа нисбелла хилла болуш болу нах, Дела реза волуш волу хӀума деш, Дела реза воцуш волу хӀума Ӏадуьтуш, шена карор долуш долу хӀума кханалерчу къематчу денахь, шена терзан тӀехь пайденна хир дерг, шега барт хоттур буй хууш, оцарна ойла а еш, дахарехьа, Дела реза волчу кепара некъ бан гӀерташ, некъ бина хилла волуш волу стаг ву иза, ثم استقاموا бохуш верг, цул тӀаьхьа дӀанисвелла хилларг. Иштта дуьнен чохь оцу кепара къахьега хилла волуш волу стагана, оцу кепара къахьоьгуш дӀаваха цуьнан карах далахьа, и лечу заман чохь АллахӀ Дала маликаш доссор ду боху цуьнан. Ахь гӀайгӀа а ма е, хьо кхера а ма кхера. Хьан буха дуьсур долуш долу хӀуманех доьзал балахь, мел дукха хӀума хьан долийна далахь. Хьуна тӀедогӀур долуш долу хӀуманех каш Ӏазап хилийла иза, маьхьшар майдан хилийла иза, АллахӀ Дала а хьуна ахь дуьнен чохь хьегна хилла долуш долу къинна, ахь бина хилла йолуш йолу дикачу Ӏамал-Ӏибадатана ялсамане ю хьуна кечйина аьлла, Дала кхаъ баккха маликаш доссадо аьлла. АллахӀ Дала царех дойла вай. Вайна ма-хаъара, хӀокху дуьнен чохь ваха дукха собар оьшу. Вайна дукха хӀумаш тӀе а Ӏиттало, АллахӀ Дала вай зийзуьй. Вай ла илаха иллаллахӀ Мухьаммадун расулуллахӀ аьллачул тӀаьхьа чекхдолуш дац. АллахӀ Дала Ӏамал-Ӏибадат тӀехь зуьй вай. АллахӀ Дала а юкъ лулахь, гергарчаьрца, адамашца юкъаметтигехь гӀиллакхашех зуьй вай. Массо а агӀонгахьара а, муьлххачу хьолехь даимна и Дела реза волу хӀума дан гӀерташ къахьега везаш ву. Тахана дуьнен чохь дахарехь шайн цхьа некъ дӀа а кхоьхьуш, динца долуш долу хӀума дӀа а ца тосуш, ламаз-мархаза долуш долу хӀума ледар ца хила а гӀерташ, къахьоьгуш хила болуш болчу нехан хьокъехь Дала Къуръан чохь боху: رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. ХӀара аят базарахь мах беш хилла болуш болу сахьабеш хьокъехь доьссина аьлла, Къуръана тафсир дина болуш болчу наха. И нах дуьнен чохь йохк-эцаро, совдегар леларо, хӀокху дуьненан белхашо Дела хьехаварх шаьш гӀопал ца бина хилла болуш болу нах. Шаьш лийр дуй хууш, хӀара вай дегнаш, хӀара вай бӀаьргаш цецдолуш долу хӀумаш тӀедогӀу, къематде тӀедогӀур дуй хууш, оцу денна кечам беш, эцу шайн ламаз-мархах ледар боцуш хьабаьхкина хилла болуш болу нах аьлла баьхкина. ХӀокху аятехьа дуьнен чохь вайгахь долуш долу хьал, совдегар лелаяр, йохк-эцар лелаяр хьахийна хӀокхахь. ХӀунда аьлча хӀара Ӏамал-Ӏибадат деш заман чохь тахана гой шуна рузбане даьхкина массо а цхьа гӀуллакх Ӏададитина веана ву. Цхьаъ шен цӀахь беш болу болх Ӏадбитина веана ву, цхьаъ Ӏедал болх Ӏадбитина веана ву. Дуккха а хӀума, ламазе вогӀуш хилча, цхьа хӀума дуьнен чохьа ша шена пайденна деш хилла долуш хӀума охьадиллина деш ду хӀара Ӏамал-Ӏибадат. ХӀара диниг дохко вер волуш вац. Ламазе вар, маьждиге вар, шена тӀехь долуш долу декхар, парз дерг, суннат дерг, дуьнен хӀума охьа а дуьллуш нагахь санна цо къахьегахьа, АллахӀ Дала кханалерчу къематчу денахьа хаза нехан санна пайда бийр болуш бу цуьнан. Бакъду, дуьнен чохьа дӀаийзаво, даьхнино дӀаийзаво, доьзало дӀаийзаво. ХӀокху дуьнен чохьа вайга хийла ледарлонаш йолуьйту вайгахь долуш долчу даьхнино. المال والبنون زينة الحياة الدنيا аьлла Дала Къуръан чохь. Баккъала даьхни, бахам, иза шун доьзал, и дуьненан хазаллех ду шуна аьлла. И дуьненан хазаллех и хилча, вайга цуьнга эгӀа ца дайта, вайга само яйта аьлла ду иза. Даьхнино эгӀа муха гӀо, вайна массарна а хаьа. лохчу хенахьа, и кара догӀуш хилча, хьарам-хьанале ойла ца яра. Хьанал да йиш ю и кара, хьарам да йиш ю и кара. И хьарам хьоьга даккхалуш далахьа, и хьарам дуй хиъ хьо Ӏад Ӏаш вацахьа, и дезар бахьана долуш ахь хьалоьхуш хилча, цо хьо Ӏехавар хуьлуш ду иза. Къематденна ойла ца йо. Хийра доьзало, хаза нехан сан неккхий ледарлонаш йолуьйту вайгара. Дала Къуръан чохьа: «واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة», аьлла. Шуна хаийла, аьлла АллахӀ Дала, баккъала шу даьхни, шу долахь долуш долу хӀума, шу доьзал, и питана ду шуна, аьлла. Вайх царах эгӀа ца далийта. Даьхнино вай эгӀадарх терра, хьарам даккхарций, хьарам дохкарций, хийра даьхни долуш волу стаг даьхни доцучу хенахь ша летор доцуш долу къинош летадо, шен аьтто хилар бахьана долуш. Доьзал хьокъехь Дала аьлларг, и доьзал хьокъехь хийла ледарлонаш йолу вайгара. Хийла шен доьзал харц волушехь тоьшалла до вай. Хийла шен доьзал бакъ во вай. Хийла и доьзал бахьана долуш лулахь оьгӀа вай. Хьаттал гергарчаьрций, хьаттал вешиций и доьзал бахьана долуш хийла оьгӀуш меттиг ю вайна. Ай, вай дуьнен чохь Дала вай зуьйш йолу, вайгара хийла йийла а юьйш ледарлонаш ю уьш. Дала хӀара стенна хьехош ду? Дера хьехош ду вайга само яйтийта. Вай ледар ца хилийта. Вайна хӀокху дуьнен чохь дехачу заман чохьа хаза нехан санна чӀогӀа собар оьшуш ду. И собар хьаьнгахь хуьлуш ду? Дера хуьлуш ду, Делаца гергарло тасаделлачаьргахь хуьлуш ду. Ша деш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат мел кӀезиг далахь, ламаз-марха даггара деш, и Ӏамо гӀерташ, ци тӀехь къахьега гӀерташ, нахана тӀехула ца хьежа гӀерташ, охьатаьӀа хила эхь ца хеташ, кӀеда-мерза хуьлуш, юкъ Ӏитталуш хила долуш долу хӀуманаш тӀехь шена луучу кепара ца хуьлуш, пайденна хила долуш долу агӀо хоржуш, тахана дуьнен чохь шена и хала далахь, эхартана и пайденна далахь тоуьйтуш, собаре хуьлуш, хӀокху дуьнен чохь ваха хаза нехан санна чӀогӀа хьуьнар оьшуш ду. Бакъду, и хьуьнарш цхьаболчу нахехь ду. Цхьаболчу нахехь хила а хуьлу уьш. Тахана вайна юкъахь шорта баьхна, вай дӀабахана нах бу, вайна бовза а бовзуш, хаза нехан санна онда собарш а долуш, хаза нехан санна нахана юкъахь леларехь хаза гӀиллакхехь чекхбевлла а болуш, вайна массарна а беза а безаш, оцу кепара чекхваьлла хила волуш волу стага АллахӀ Дала нахана и везара а ло. Дала Къуръан чохь боху: «إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا». И нах шаьш дика Ӏамал-Ӏибадат деш хила болуш болу, Делаца иман диллинчул тӀаьхьа. Ийман диллина, Дела эла хилар тӀе а эцна, шаьш лай хилар тӀе а эцна, шаьш ийман диллинчул тӀаьхьа и Дела реза волуш волу Ӏамал-Ӏибадат деш хӀокху дуьнен чохьа шен лела ма-веззара оьзда хаза гӀиллакхехь чекхваьлла хила волуш волу стагана АллахӀ Дала везар ло хьуна аьлла нахана. И стаг везар нахана ло хьуна аьлла. Бухарис дийцина хьадис ду, Абу ХӀурайрас далийна ду хӀара: «إذا أحب الله العبد نادى جبريل: إن الله يحب فلانا فأحببه». АллахӀ Далла цхьа лай везавелча, Дала маца везалуш ву лай? Дера везалуш ву. Ӏамал-Ӏибадатций, нахаца йолуш йолчу юкъаметтигехь и лай нисвелча, тӀаккха Далла везалуш ву. Хьан мел чӀогӀа Ӏамал-Ӏибадат дика елахь, хьо нахаца дика вацахь, оцу декъехь хир вац хьо. Хьо мел чӀогӀа нахаца дика валахь, Ӏамал-Ӏибадат дацахь, тӀаккха а иза декъехь хир вац хьо. Шиъ лаца дезаш ду и шиъ. И шиъ лаьцна хила болуш болчу наха Далла везало. И Далла везавелча тӀаьхьа Дала Жабраил-малик тӀе а кхойкху, Жабраил-малик и хьанех, кӀант хьанех, шена веза хьуна, хьуна а везийла иза олу аьлла Дала Жабраил-малике. Жабраил-маликина а и везало аьлла. فينادي جبريل في أهل السماء: إن الله يحب فلانا فأحبوه، فيحبه أهل السماء، ثم يوضع له القبول في الأرض. ТӀаккха Жабраил-малика стигала охӀланашкахь долу маликашка, ма дукха эскар ду иза. Доза доцуш, АллахӀ Дела воцучун цуьнан барам ца хууш. Оцаьрга кхайкхар ду аьлла Жабраил-малико. ЛадугӀал а олий. Хьанех, кӀант хьанех, Далла а веза, шена а веза, шуна а везийла иза олий. Оцу дерриге а маликашна а везало иза аьлла. ТӀаккха АллахӀ Дала омар до аьлла, и везар лаьтта тӀе охьадилла аьлла, охьадоссаде олий. ТӀаккха хӀо лаьтта тӀехьа Делаца гергарло долуш болчу нахана а веза иза. Нахана везар охьадуьллу аьлла. Тахана адамана шайна юкъара стаг дуккха а болчу нахана, дуккха а болчу нахана стаг везар инзар доккха хьуьнар ду иза. Цхьа хӀума доцуш цхьаллиг цхьаъ вац, цхьа ледарло йоцуш цхьаллиг цхьаъ вац, оьгӀаз вахана вовшийн алам йиш йоцуш цхьаллиг цхьаъ вац вайх. Вай хьалоцуш дерг дукха долу сурт ду. Нахана юкъахь, лулахь, юьртахь, махкахь дукха болчу наха, Делахь вара хьанех дика стаг алара, хаза нехан санна онда дуьнен чохь цо хан йоккхуш хилар, и чӀогӀа собаре хилар, и чӀогӀа дика стаг хилар билгало ю иза. Оцарех а хила гӀерташ къахьега дезаш ду вай. Цхьана дийнахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабашца ша волу заман чохь дакъа эцна дӀабахана, вай я докъа ламаз дечу хенахь, хийра тоьшалла дечу хенахь сих-сиха дала а ду хӀара. Дакъа эцна дӀабоьлхучу хенахь, барам эцна дӀабоьлхучу заман чохь гуллахь болу сахьабаша, и хьанех и веллиг, хьан хьанех велла-кх, иштта вара-кх и, иштта вара-кх иза, дикачу агӀо и стаг хьахийна, Пайхамара «ваджабат» аьлла. Цул тӀаьхьа жима зама яьлча хенахь кхин цхьаъ барам эцна дӀабахана, сахьабаша цуьнан дуьнен чохь ледар хилар, Ӏеса хилар хьахийна, Пайхамара «ваджабат» аьлла. Ӏумар асхьабас аьлла: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара барам дӀабаьхьча «ваджабат» элехь, шозлагӀа барам дӀабаьхьча «ваджабат» элехь. Дийцахьа шайна», аьлча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара стаг дӀавахча, ас и стагана дика тоьшалла дира, «ваджабат» элира ша, ялсамани хили-кх цуьнан элира ша. ШозлагӀа стаг дӀавахчу заман чохь ас цуьнан вон тоьшалла дира, жоьжахати тӀе хили элира ша цуьнан. Шу хӀокху лаьтта тӀехь а Делан тоьшаллаш ду. Шу хӀокху лаьтта тӀехь а Делан тоьшаллаш ду аьлла. Тахана стаг дуьнен чохь хан-зама а яьккхина, веллачу заман чохь шена тӀаьхьабисан болуш дукха болчу нахе Дела дӀа вара хьанех дика стаг ала буха дитина хила волуш волу стаг дуьнен чохь дика зама яьккхина цо. Онда къахьегнарг ву иза. Цхьа стаг хьалаьцна, цхьана стеган хьакъехь вай хӀума олучу хенахь, хаза нехан санна, хаза нехан санна доккха Ӏамал-Ӏибадатций, хаза нехан санна хаза гӀиллакхцаний и чекхваьлла хилар билгало ю. Тахана хӀара хьехам бар бахьана хӀун ду? Вайна ма-хаъара, хӀинца вай дуьххьара рузбанехь дӀакхелхина дӀавоьллара вай БаргӀажиев Ӏабдулвахаб. ТӀаккха дуккха адам тӀедаха йиш йолуш дацара, дуккха адам тезет даха йиш йолуш дацара, дуккха адамана кӀант ца гина, теза кадам бан, тӀаккха чохь хиъ Ӏаш, ойла еш, Делахь ма онда къахьега стаг вара иза баккъала вайна юкъахь. Ткъа меттехь гӀант дара цуьнан охьадуьллуш. Шен дегӀ, шен даьхни, хӀара маьждиг дечу заман чохь, хӀокху маьждиг тӀехь хаза нехан санна дакъа лаьцна стаг вара иза, вайна ма-хаъара. Вайна массарна а вевзаш вара иза. Воккха хиллачул тӀаьхьа 90 шаре ша ваьлча, шен дегӀ ца догӀучу заман чохь, со санниг ведда хӀокху ван йиш йолуш верг цӀахь вижина Ӏаш заман чохь, лоций маьждиге валош вара иза. Ша кепара гӀант дара цуьнан охьадуьллуш, вай санна охьахаалуш, хьалагӀатталуш вацара иза. Лаьцна охьахаа везаш вара, лаьцна хьалагӀатта везаш вара иза. Ша кепара шена къаьстина дина гӀант дара цуьнан кӀеда ца дене бош. ТӀаккха вара тхьенна вагӀара, хӀара маьждиг дезаш вагӀара. ХӀокху маьждигехь деш долу Ӏамал-Ӏибадате сатуьйсуш вагӀара. Тахана, Делахь, и вай хьалха дӀабахана хила бош болу и Ӏабдул-ВахӀаб, Дала декъала войла иза. Дика хьакъехь цуьнан ала шорта хӀума долу дера, вайх муьлххачунний долу дера цуьнан хьакъехь дагардан. И Ӏабдул-ВахӀаб санна мел бу вай уьш багарбан тахана вай дӀабахана, хӀокху маьждиг чохь къахьега, шайн цӀахь ца хьегаш долу хьакъ хӀокху маьждигехь хьега а хьега, хӀокху маьждиг чу са а диллина, хаза нехан санна, хӀокху юьртан бала а болуш, дӀахьега, хӀокху юьртахь а бу, кхечу юьртахь а бу. Делахь и нах наггахь хьахийна хьахош ца хилча, хӀокху минбар тӀера уьш хьахабала лиира суна тахана. Ӏабдурашид верг, Махьмуд-Хьаьжа верг, кхин цӀераш яха мел дукха бу уьш. Шамсди-Хьаьжа, хӀинца суна сайн бӀаьргана гинниг, сайн лергана хезниг, сайна зеделлиг, со жима волчу хенахь сол хьалха мел дукха хилла уьш. ХӀокху маьждиге вогӀучу заман чохь Махьмад-Эмин деваша ву, Шамсди Баци алара вай цунах. И ван ца луш, хӀокху маьждиге ван ца луш, кӀел воккхуш ша хиллачу хенахь, 90 шаре ша хьалаваьллачу хенахь, шен кертара араваьлча, нис некъал некъ хадабой, и пен хьалоций, и пен лоьцуш, хӀокху кхаччалц хьа а вогӀий, Сайд-Ахьмадан керта, оцу тӀе нух ниссе хьа а вогӀуш, хӀокху маьждиге вагӀара. Хийла куьг лазийна хилара цуьнан синехк яьлла, хийла бат лазийна хилара цуьнан дӀакхетта синехк яьлла. Ва Баци, хьо хӀинца воккха хиллера, хьо лела а ца ло, чохь а хьара аьлча, ца Ӏалавора и чохь. ХӀокху дог хӀокху маьждигах тасадар хилар бахьана долуш, хӀокху маьждигах тасадар хилар бахьана долуш хьавагӀара иза. Цхьана дийнахь хӀокху маьждиг чохь хойшина Ӏаш долуш, жамаӀатехь сов вара Махьмуд-Хьаьжа, Дала декъала войла иза. Тасбихь даьккхина, ламаз дина дола а делла, тасбихь доккхучу заман чохь, иштта дӀахьаьжча, Вахаев Ӏийсах бӀаьрг кхийтира цуьнан. Иштта ша тасбихь доккхучохь элира цо: «Ӏийса, — аьлла, — дика вогӀу хьо маьждиге, Дела реза хуьлийла хьуна». «Валлахи, — элира цо, — и хьан да маьждиге вогӀучу заман чохь кхоъ охьахууш меттиг яра хьуна цуьнан. Валлахь, валлахь, ледар ма хиллахьара. И ледар хиларна кхоьруш, и иштта хьахийча, и кхин дукха вогӀур вацара теша аьлла хеташ, кхоъ меттиг. Ай, хӀунда аьлла ас ойла ю цуьнан? Чуьра араваьллачул тӀаьхьа бой доккху бахка йиш йолуш нах бу, ван ца луш, кӀадлуш, оцу шайн чуьра араваьллачул тӀаьхьа 500 метр яц. Цхьанах охьахуу ца доӀуш, юххе хьавогӀуш ца доӀуш, юххе кхоъ охьахууш меттиг. Наха зе ца делча эр ду иза? Мела доккха хӀума ду иза. ХӀо маьждиг чохь молла кхайкхина хила волуш ву леташ. Ойла е вай, мел къахьегна оцу стага. Тахана дӀакхелхина бу уьш, Дала декъала бойла уьш. «ولا نزكي على الله أحدا», олу хьехам беш заман чохь, цхьа стаг дика агӀо хьехош шенахь, вайна тӀехула бен ца йовза, къайле хууш верг АллахӀ Дела ву. Делахь тахана муьлхха спортсмен вайна юкъара хьала а ваккхий, молла кхойкхуш долу мимбар тӀе, лакха тӀе, мамсар тӀе хьалавалуш? Мел хала ду хьажа хьалавалуш? Тахана вайн микрофонаш ю. И микрофон йоцуш денахь пхоьзза оцу тӀе хьала а волуш, шен хенан царний денахь пхоьзза хьала а волуш, со гал ца ваьллехь, 14 шо дуй те моьтту суна? 12 шо дуй, 14 шо ду леташ молла кхайкхина. Онда болх бу иза, хаза нехан санна, хаза нехан санна онда болх бу иза. Тахана вайна масала, тахана вайна юкъахь оццул къа а хьегна, оццул багӀа а баьхна, вайна дика хӀума шорта дита а дитина, шорта дагардан вайна дика хӀума а дитина, хаза нехан санна яхь йолуш, дӀакхелхина, дӀабахана баккхийнарш бу уьш. Хийла дукха бу уьш багарбан цӀераш яха. Хаза нехан санна, Хожа Ахьмад Газимиев веллачу хенахь ойла йора ас, Дала оццул дика дина и стагана. Умар яхь хилла цуьнан, маьждиг уллехь дакъа а делла цуьнан Дала. И маьждиг уллехь хилар Делан къинхетам бу. ХӀунда аьлча хийла мало йой ма дуьсу вай. И маьждиг уллехь хилар бахьана долуш, и массо а ламазе вогӀуш, суна схьахетарехь, хӀара маьждиг дичахьана, ша валлалц цил дукха стаг чохь ламаз диний теша аьлла. Цил дукха стаг чохь ламаз дина хир долуш, оццул дукха ламаз маьждиге вайиш хилла цуьнан. Дала вала а вайтина иза. Оцу кепара тахана дуккха а багарбан хаза нехан санна дукха цӀераш яха а баккхий нах бу вай. Дала гечдойла царна, Дала къинхетам бойла царех, Дала шен хӀусамех баккхий бен бойла уьш. Дала тахана вай дӀалела заман чохь сих-сиха уьш хьаха а беш, сих-сиха церан цӀе а йоккхуш, царна доӀа а деш, царна тӀера сагӀина хӀума а луш, Дала а вайна уьш безар бахьана долуш, царна дика хӀума вайна бухадитар бахьана долуш, кханалерчу къематчу денахьа Фирдавс ялсамани чохь Дала цхьаьна гул а дойла вай. ТӀаккха Дала мукъалахь ницкъ кхочу барамехь уьш дага а лаьцна, йиш йолчу, аьтту болчу тахана шен маьждиг чохь сагӀина хӀума тосур ю вай. Дала мукъалахь. Церан ният дина, хӀунда тосу хууш, хӀорамма а вай иза ният царна теш, тхан цӀахь болчарна хир ю аьлча, хир ю шуна. АллахӀ Дала вай мел деш долу дика хӀуманна вайна ял эшош вац. Вай цхьа ният дина цхьа хӀума аьлча, царна дӀа а кхачор ду Дала, вайна цунах дакъа а дийр ду. Оцу АллахӀ Дала царна гечдойла, Дала а ийман, собар вайна а лойла, вайна тӀехӀуьттуш долу хӀуманашна тӀехь. Дала къематчу денахь ялсамани чохь вовшах а тухийла, хӀума минбар тӀера уьш хьахабала лиира суна. والحمد لله رب العالمين. آمين.